Asingahambi ngoqhele. Asingahambi ngoqhele. Kwincwadi yezithilelo chapter 3. Maqala phambi 1 kwibandla laseSardisi. Uthi imbonakalo yenu kuthiwa ningabaphilileyo kanti ningabafili. Ingxaki yethu sihamba ngembonakalo. Ingxaki yethu sihamba ngembonakalo. Ngelo xesha ibandla is in deeply spiritual coma. Hayi not lonke kodwa incenye is in spiritual coma. Sijonga ngaphandle sithi hayi ngabaphilileyo aba, kodwa uthi kubo ningabafile. Uyavuma bayibona ewe bakhona amongst nina abasenengubo ezingajobhekanga, but wake up, wake up. Yani qala mani, yani lo mbono, yani qala, because ingxaki yethu thina le asikwazi uba ngaba bashumayeli bakwazi udefend. We are not defensive. When sihlaselwa, we don't know how to defend. Ingxaki ke ilele thini lokubana asinandlebe omamela. Wayemana uDavide athi xoxa ebuya athi Thixo ndingaya na. Because you have to ask God, can I go? Even Varane. Ambokangela indawo yakho wedwa. Apho uzawuba wedwa ufike utye qha. Akwazeki into yobana utyiswe kungabi khonto. Ungayityala encwadi le soze ungathetheki. Utyiswe apho uphinde useliswe uphinde kuthuleke kuthi cwaka. Ndiyala. Asingavumini uba sakayisiyuko kodwa singaphakathi. Masingavumini. Jezebel will not stop. Uzawuza uJezebel. Uzawuza. Endakazuza ngokwakho uzawuthumela. Kodwa imani ngoko enkululeko yena uKristu wanikhulula kuye. Ningabuye nibantu ukukhona. Masalite izandla sesishela umpostile eseza ngaphambili. Sasalite izandla bathandekayo. Sasishela izandla. Oh yala bashata.